Muab qaib ntsaws tas qaib sib huam huam cheej yog cas npawg Pov. Npawg Sub tsis paub tuag qaib xwb yog le na. Ua yog mej hlawv qeej nti nti no kwv. Ua, nyuv qab los. Kwv, los los los, mus koj, tus kwv tab tom tseem dlaub qaib lawm. Pom lus no kwv. Them lus. Noj kiag xwb. Hnub no es peb kwv tij tuaj ci qaib no ua si na phooj ywg sawv daws na. Ua, txhob muab ua. Tais mas. Tso siab, kuv twb, npaum ke tus maiv. 20 txhiab. Nej hais li. Ob nplais xwb me kwv. Tus kwv tab tom tsis ci tus qaib peb no. Ob tug thiab. Phooj ywg tab tom mus dle taub ntoo maum kuab. Txiv maum kuab li. Lug tshaj plaws. Puas hnyav mas? Ci kiag, ci kiag, ci kiag peb no. Ci kiag, ci kiag. Ci kiag, ci kiag. Tsis tau siav, ci qab dua. Ib tug twb ci hab ib tug tab tom tsis dlaub no na phooj ywg. Kwv tsis tau los rov qab hlawv dua. Cov tsis quas mas tsis hais lus li. Cov quas mas tsis hais lus li, cov tsis quas mas ho hais lus tshaj li. Ua, kuv nyiam, kuv nyiam. No peb mus ci qaib no lawm, lom zem tshaj plaws na phooj ywg sawv daws na. Ua li mas tub. No na cov phooj ywg na, saib, Tag laug ces, ho no mas hu ua hlob nyuv qaib no. Koj naj ib tes, ub yuv, tseem ntsw kua qub thiab los. Puas qab? Muaj ntsis ntsis zog los. Ub, zoo siab qab teb li. No, ib tsoom phooj ywg suav dlawg na, hais suav dlawg tias no tseem tab tom tsuav no na, tus dab laug tseem tab tom tsuav no. Nqaij qab qab kuv tsom ze ze rau mej sawv daws saib na. Yog kuv twb lug lug qub ncaug lawm thiab lawm, qab kawg. Yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws nrog peb noj na. No ob tug qaib. Qab. Daj looj os. Ces cawv peb haus, ces dlej peb haus hab. Qab kawg. Saib tes no twb ntsim qab na phooj ywg na. Kuv mus dlej peb tus xam lug hab. Xam ntxuag hab li. Qab tshaj. Qab tshaj li. Ua cas tsis muaj los cam tsuav? Ua cas tsis muaj los cam tsuav ne? Nyab Laj tsis paub tias peb khoo. Ua cas tsis muaj los cam tsuav? Peb noj, tam sim peb tab tom noj. Yog nej rau peb noj. Tam sim no peb tab tom ci loj qaib siav. Peb tab tom yuav noj na. Tab caw cov phooj ywg sawv daws rau peb noj na. Ib Zuag, koj puas muaj ob peb lo lus hais zoo zoo rau kuv? Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws hom, qhov kws peb has tas tas nws muaj nws qhov tas qhov dlag nws dlag na hnub no. Tus ua tsob twg nyob hluas. Nqa ob tug qab tuaj rau peb tua noj ntawm no tom teb, tom teb, peb los lom zem tom teb na. Noj tom tsev ces tsis npaum tom teb ua li. Caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws saib saib ho nrug peb sawv daws noj na. Koom peb sawv daws noj mog. Li na. Kwv, puas muaj na? Nyob zoo phooj ywg na, hnub no peb tuaj ci qaib noj lom zem kawg li os. Caw nej nrog peb noj thiab na. Li nyob qhov los nej tseem nrog peb noj tsis tau los nej pab saib peb noj qab npaum cas. Tom mus tuav quaj tsob rau phooj ywg na. Tus kwv tab tom tseem tsuav qaib qaib na. Npaum li no li na. Ob tug. Kuv mas kuv xav mas yog kuv YouTube kuv no, kuv noj no. Qab tshaj, qab tshaj phooj ywg. Muab tsuav rau. Qab tiag tiag. Peb noj no ziag no mas qab tiag tiag. Lub neej quas deb quas cawv. Lub neej quas deb quas cawv, lub neej nyob hav zoov hav tsuag no mas. Cov phooj ywg peb noj na. Thov caw nej sawv daws nrog peb noj.